Muthuganirua umwe wa wamba na atigi oragi na njira ya kwithwa nteere cia Chogoria, kauntine ya Tharaka Nithi. Bubu ni nyuma yawe gutirimwa ndukene imwe ya wendia taunine iu, untu buria buraumire nyuma ya mwene nduka iji kumenya bubu gukurukira kamera cia CCTV. Martin Mugambi na nteto iji. Gichanga cha kia mariga muthenya we munthi kiraraukira na kumira tauni ya Chogoria. Muntu umurume umwe utakumenyekana abithitue mwanka gukua akirikanaga ai mwamba tauni ino. Bagucoka irio ndaiguanga kuri muntu withitue. Ndaigua karaiyaga. Na natwire kuiya, na naiyite akigwatagwa ni asikari, akarekua. Riu ri, tworia ndawa ya mwamba ri, ni iriku? Ndakena. Ntu tukeria gwiciria nu aite u nontu ndethira ni akiri matairi na agitogatogi. Nkurigwa kwerewa. Kuringana na akari na nkinya akujiri ba ndeto ino bariuga muthuganirua uro kwirikana imwamba kagua ru wethirwe ndukani imwe ya wendia bwa thimu tauni ino rukiri ruru, na mwene nduka kumwona arauga mbu nakio kirindi kiramukimba kimbia na kumuchinia. Ona ti thaa 12, thaa 11, nukwona umwe ni tumamitie barabarani kagita gaka, na arikitie kuuna ibati ria kanyomba karia ka ndimu. Na guti muntu wichogorie na riria atikenete ni nteto ino ijikarikite kagita gaka. Nontu ona wagerie kugita buria akuria nuu, guti ugakwira nuu. Umuthi no twagwata uria wiyaga, na ni uria tumamitie aria. Ii. Na ngikinya au ndagacene, ni mukuru uraragia ambira kuri mwamba waithirue au, ndauga kambitie mbone mbuga iba nguku nontu ni ndaruthire bwa, ndaruthire bwakwa bwa nguku, ndauga bau batiraingi. Na mbuga nibo bakoya. Ndawa ya mwamba ona mugwatira gwaku ni kuuraga. Utikamwitire askari nontu askari baruthire biashara Chogoria, ona ukaigua ukabaikiria aria, bagagwitia mbeca, bacoke bamurekie. Aringi biashara tauni ino bariuga amba bakubaie kira unangi bwa nduka na nkinya wamba bwa ntugu gwa ntugu. Uju akirikanaga nwa bathatu gwikirwa mwanki tauni ya Chogoria ndeni ya mieri iri. Security tutinayo, na twina borisi o rugitoni, na borisi iria ciejaga kurinda Chogoria, bejaga thaa 1, bakinacoka. Mathaa mau mangi, bacokaga, mathaa mau mangi ukeigua tukiiba. Tani ni mbiji igita ta mieri 3 yathira, mieri 4 ni ndairwe ngurwe. Na ni nyamaritwe ni amba nontu ni mbiitwe nguku ta riu ngitara nguku ciakwa mwaka juu twi naju imbiitwe nguku ta 16. Na rukiri thaa ii ndaroka kwingana na mwamba ari ngitine ya kanisa, aurira majanine na akwa mugambi. O riu? O riu, o riu agurira mugundene a gwakwa. Ntheto ino irakujirwa i chibu wa Chogoria George Mutembei wa Mukarakwa akiugaga aringi Chogoria barienda kubangabanga akenda kwibaigagira ukaria kibo. Noka nkuuga muthenya wa umuthi, ni kugire na incident, ndingirwe thimu gintu around 6, ndaerwa kwi muntu waethirua Chogoria town, akirikanaga ati gakwiaga ndukani imwe ya electronics. Nimbombire gukinya au na ndathibitisha ubu muntu akwia. Chogoria kambuge ni twithitwe twina challenge ya security of late. Now what we have come to realize, ni turejire kumenya ati most businessmen kana business people batithitwe bena watchmen, kana ona baria bena watchmen baigite antu elderly, baria rimwe batikumba kurespond quickly. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.